Aluhu ino otsine, eno tile atu kya kyo e otsine. Oni pu kumo kholu penke, nge timi hipako zülono ino otsane. Kemu Abraham no timko zülo Isaac ke piye. Eno tami kümtsü na chilke pushi. Shege Ephron vilo pi. Nono kutrono ti tsine piaye he injutsülo. Ino aluga nguno ame otsinke te lutsülo. Eno ino inpu kumo khone. Tile Ephron no pi, akijo, ayegi tipo ya ka akhep dimeke. Kemu nipu jo dolo, kina kyu piania. Tile o nipu kumo khonlo. Ephron no ame pikyu lo Abraham gi pulove. Hatim ko zülo no ame pikyu toi Abraham no gaka akhep di ki hi pesa Ephron tsive. Hiya ali kishimi no akimi gi pimhe chekyu ki kilono ki hi pe tsai. Yungkam tsu akam slaki shibsa ino ashakso shi akin shibini. Alho she, alho she, alho she. Aku su khada khada kemo buza. Asala asala ki be pesa yungkam gazi buza. Yung pelana ahi polo kum kol peke. O shikim thani. Obe kyo gula kilo no na kyo to Abraham no gula gula ngwa khacha pana gula che kyo gula kilo. Thibe kimi ka besa ina paga pebe muke. Ikemo ame hege kucho. O shige ame kucho shege. Pe kutsi pe panke ga uno ayege khapzat lehi akma khoke. Ihu toi peksha sese ishi nyu gula kilo ge he toi. Kithika ha shibe ge pep namu. Kithimi lakhi shibe ge pep namu. Akmo tipau ye. Hui thebe temu ogolo umla be ki question na sake. Kapalan pelana hili hi pana kulhakil pello. Uno ithe cheke pelana hili pana kulhakil pello. Eno hili hi khol ki pa be chona. Pano ki bolo ni laga ko pelana ge. Amlo ke the yel be ki bashi. Kema si pen ke ni na khenjani. Ite hi. No na me ge ki hi bo ga be sin kema na sake. Ene hi bo kha khe bi bo be thau be kutani. O ke khu be chona akha mo tsu sa. Him la ka pa ke ne ta gi. Wa ma ai pe la khla wa ke no. Wa nu ki kha to. Ke ke bi se hi kha kishna kutani. Am pya lo no pa ke ma sa. Pa ye ki pe la no lo ke ma sa pe le. Am pya lo a bi ma ka sa. O lo ke se ge. Na ta Jisu chalo na pa lo jaha ba kare. Amen. Alho she, alho she, alho she. Shama, ISABC. Babe jono, atu shebo, khakhibe zubo, hina simeri shibo, hili na sim shibo haktsana, alho jaja shi, khumbele, alho na lo kama je shi lo timbele na lo zuhulana, bana khala, khajagre na ma ke khakemi yele zuhul ke ba, itake bana shela bana mahal bengi ona, a ngwa ga shi, alho na ngwa ga bo ba bizi. Sha sa da kutu bolo nik jo ketor shu bana. Simi khishi, simi ya bushi. Ana simi kes ne shibzu. I khomo ni lo, ana ki je jo na ni lo. I kemo, ana je jo na ni lo. Ki shiba gela bana ba ya tagam na khiti le jare. Ki shiba gela bana ba ta ka te jare. Sina ke bana ya na. Atu she ko she sina gela lo jara lo ki shiba kula ne. Mba ka kyo shul beni, no lo ki ba. Ibzu, no ni kha ki ke jo na sim bela tare. Kha busho, lo busho na. Alho jo je shi, im jo je shi, nsum jo je shi. Ishana. Alho jo je shibzu, wagela, angwara ki tishuna, alho je tishuna. Ele ga sikin dala ri benke, pe ka khamna ki timi khala te sula, ki ka masul benke, inki jo se ka khes benke, ado ki ka se ba se baksa ni alho she. Ato shi alho shi tu thane. Ampe sakpyo. Ino K.L. Chishi, former Chief Minister na Kohima la simi kivipu gangno ayegi hipu pese khatsike igono pash kimthi and pash polem koshi kimthi. Khanye bemo jes mona paya kili shike buka kimo ni Kohima village lo P. Khel ayegim bim kono hipu pese jes ke. And hipu mlase peithase irivai kemo thoslao na kiviu shinge gangno. Itake hitui mono shapaya akaha den chingke hopi hipu athe shinge gangno. Ovekyu no sakpim kono mlasi ge kemo. Atkhadono hipu no kilana shima sabe beze nyo sakpyo. Ino Khefto T Shohe, pa vechono eno pa kolom la kha kim vechono, ak khutsa no pa me kim la ke tui, hi tui mla tsike, igono pa shikimthi, ena khoto ni take, ili ino Akheto Achumi, secretary, cemetery ne go na khutske, kama shikimthi, ena mla khakim kumtse shikimthi. Anong nom la nye pe ap nama kupuka kala ye shimla ke kemo, seme kijam kshume, sakpe me kam tsena, aku kupu tsana, hitwe mla lupeke, igono, Alhou shikimthi na panong po shikimthi. Akmo kilve hi mla kyuye. Igono juve ane. Tim thalok ma sim yegla ane nye khala hi ge akivla kim la va ke. Ki to ya lo bikya. Kohima simi. Khaka mi kam tse gang no thono kuno kuko um khen kwe ke mo sim kam tse gang no him la pe se khivai. A hipau ye kunglo onkyu u hukha lakhi shi ghe ngovai. Nyung na kuptsa ni, khaga ko kilva kaula ta ke ma theula ye, ampe loto kuna kim keu she na khami ghe pini. Amen. Asa ile ampe khe khe kim to me ye pe king ke apom lam phila ye ta ke ma apom lava ke gong no. Ye simi koi ma la kim kum tsu hing la ilo ya kushish na ke cho. Ana kuno kuno igiva. Kuno kuno ampe ushiba ke ni ta ke pano ko kam tsu shok ma tsa pe ni. Nyo Reverend Doctor G Kiato Simina, akwa kin shimes ke tue, a hipau ki pepesa, ishi tsalong me hilau no. Ili o khogen kan tse, ayang na kit mono kung lage, khakului thulpene, a kushi shulpen ke pe, ino, apu, ano, a ungkim theu jelona, ishi, atsala chigla ke, June ke hipau lono, Khakipes ni Kohima la sim khikami kam tse kibipu gang no, ane tikhel tikhel la kha jepeng ke gang no, hipau pes khakipes ni. Simi khan thaka tu bishi poila pra Kohima laga churches hisab te Sumi Baptist Church Kohima bi one of the oldest church, 1925 te khuli kena Nagaland te Sumi community khan thaki kena poila pra bohi kena ahi jaise. Poila mura time te bosti te loi jaise na, kot rakhishe na, etu tu iman najani kena important nokuri kena ahishe. Sumi Baptist Church pra loi kena NCRC jaise, RPM jaise, bishi jai kena thaki kena Naga manu, Christian khan, Naga manu khan tu graveyard tu bishi important ase. Bible te saishe koile bi, ami khan Jerusalem jaishe koile bi, sob pra bhal jaga tu hoile graveyard thake. Etu karne, I think to fulfill the burning desire of our people, former Chief Minister Enoch L Chishi tai laga family pra itu mati kini kena Sumi community khan dishe. Aru itu tu kinibo koile bi bikri kuribo nathakile noribole ase, hoile bi graveyard banabo enka bhabna thakile bi ami khan PKL khan iman mon di kena khushi kuri kena dia karne itu aji ki banaishe, itu tu apni khan blessing ase. Khali mati dia nohoi kena apni khan aji bi iman ahi kena ako ami khan neighbor khan iman ami khan community khan ke modot kure koi kena bishi khushi pai kena apni khan ke bi thanks di ase. Isor pra apni khan ke bi blessing dibole dibo koi kena itu bi janai di ase. Itu piche te ami khan president pra kobo, hoile bi Sumi community iphale aha tu bishi sal pra community Sumi Kohima Sumi Hoho koi kena ahishe. Aha time te itu laga age te bi search committee te ami dada Shoto, retired DIG, ami khan milai kena itu age te bi Doctor Vinto pra president kuribo dibo. Aro jai kena ami khan Doctor Pihoto pra general secretary koi kena tai khan team bi rakhishe. Itu time te dangor Sumi kitta bi nokura, sob ground te jama kuri kena Sumi khan ke hudishe, meeting kurishe, kun ke chief guest matibo, governor, CM koishe na, Kohima manu mati te boha ase, tai khan hawa pani kha ase, dusra manu nohoi. Hoile bi itu village council chairman Kohima laga matibo koi kena ami khan function dangor 2016 te ami khan tate ground te kurishe. Itu time te bi ami khan PKL manu khan chairman kuri thake time te ami khan function. Second, aji apni khan iman ahi kena ami khan community ke strengthening kure, support kure karne bishi khushi paishe. Ami khan itu poila 1990 pra shuru kuri kena 167 dead body tu ase hobola, hoile bi four lane ahibo koi kena itu nokuribi, iphale nokuribo lage koa tu bishi mon dukh kuri kena thakishe. Hoile bi mati dusra jaga te bi bisarishe, kinishe, hoile bi sob jaga te hoile graveyard kuribo nadibo koi kena ami khan mon dukh hoi kena thake tu ami khan laga sob manu bi leader kuri kena ahe, hoile bi ami khan team te apni director hoi kena retired hoishe, bishi bhal kam kurishe, hoile bi community karne nomura time te kam kuribo lage koi kena ami khan ako jai kena ami laga nephew aro former director social welfare Thepto T Shohei ke aru tai team te request kura tu accept kuri kena aji nisina take over hoi kena kali tu manu murile kot lagabo koi kena humabo nore hoishe. Itu na. Taro Sema, IAS, MDC, Government of Nagaland, special guest for today's program. Shri Kevito T. Shuhe, President, KSH, Shri Shivito Watsa, General Secretary, KSH, Shri Moi te bohi kena aro ami khan bosti loi jabo na ke nohobo. Sob manu ke nohoi, morom para dibo lage. Wa tam te Ishwar la nam para ami khan bi apni khan la bless lobo. Aru kuribi koi kena eneka mati kheti pani dia karne bishi thanks. Apni apna la team ani kena ami khan logote eneka gurum kuri dia bi thanks. Ja tam te matha bikha nishina, pet bikha nishina, khabo na para nishina, sapna dal bia nishina thakile bi yate ahi kena ja tam te khabo paribo dibo de. Gao bi bhal hobo dibo de. Ghor te bi maiki bacha khan ke bi baba tu aji tu olop bishi halka dikhi ase, jawan dikhi ase, eneka kuribo dibo de. Ishwar la nam para ahise de. Kotha alag, sabal alag hoile bi Ishwar la nam para, Ishwar la manu logote koi gathering kuri ase, tate jai kena blessing lobo koi kena aha tu. Apni ja tam te gao te bi halka ahibo de. Sim Kohima sim hola blessing apni khan ke di ase, aru ahi jai karne bishi bhal, ekdom khushi, aru upai nai. Ami sim kotha kura etu conduct hoi jabo, piche olop na buja buja ke hobo pare, hoile bi muk tu ni buji jabo. Etu karne ama khan ki kobo sob apni khan ke thanks koi na, ki kuribo sob Ishwar he apni ami khan laga, baki tu terai dibi. Aru aha din te bi, tai khan ke, ama khan ke morom kuribo di kena, eke bhai bhoni kuri kena, eke bhai bhai kuri kena, Naga manu enika milai kena jabo kile mani, whether we like it or we don't like it, whether you accept it or don't accept it, Nagas, we are tribal based society. So we have to accommodate each other, we have to understand each other's weakness, grievances. That is how we have addressed our problem. Thank you so much. May God bless you. Ibu itihia, you remain keto dukruna. Apa sha kim de tsa, ni ju keto no. Angwa ka sha tu bal ha tsa. Hemne lo ya. Ma ho benge pi palo kum se tsa chiri, pa palo bil benge do no. Itihia, ado gil ka bes ni ju we ki khata shema, IAS, APC, Government of Nagaland. Akjun no ki bis kilo bil pu ta ke ni ngo tsa ke chone ka ku shima sa ke lo ku ku shine ke bi ke o ku sa ni, alo she ke no do bil ni. Kha ka ga na ke hung pu. Chasu bu ka pak ta ki ja kha na. Ni tik za kha da secretary committee in charge mo na la. Zungwe ka mo bu him na khim ya. Ma ben ne. A khai mo ya la gu de chin ka mo kini. Ni ka bim ke no de shin ja kim sim la kini. A wa shin na i le pi la ku sum la ke ku. Ni ke mo. No ngu zikini no ngu. E ko no zungwe ka mo bu na ki ka jo ni we shi him na khim ku ta ka ke mo ga shi ku to na ni president na ni mo. Ni sha kha ta he ni we. Ku ke ko na ku zu ba ke na ke a ki shon. Aji yate aha tu ama khan ta Sumi laga cemetery tu Pikhel Kohima village area te hoi jaise. Etu karne Pikhel Council naam loi kene ahi kene apni khan logote aman bhabana ki ase, ama khan logote thakibole ama khan eneka milai kene thakibo lage. Etu share kuribole chance pa nimite amar nimite ekdom dangor din ase de. Ami tu bishi, bishi khushi pa ase. Hoi, Ishwar he aman ke eneka program di kene ahi kene kotha kobole para laga, bhabana sharing kuribo para nimite bishi khushi ase. Aman sob jane, Ishwar naam dia para Kohima village tu hole dangor bosti ase de. To etu te Kohima village tu hole charta khel ase. Ami koi thaka nisina bosti tu dangor ase, etu para khel bi dangor hoi jaise. Dusra neighboring villages logote compare kurise koile tu bishi dangor ase de. Etu karne ekta Kohima Village Council Chairman para kagos lagia laga sign kuri thakile kitia bi napunchibo koine government logote request bi kurise, government logote bi mangise. Hey, Northern Angami Kohima village recognize kura nisina. Bara bosti tu hole dangor ase, etu nimne khel tu hole, khel tu naharabo, hoile bi khel tu hole bosti hisab te rakhi dibi. Etu para Northern Angami Public Organization tu divided into four group. Group A, B, C, D kuri kene thakise. Aman Kohima village te charta khel loi kene group A banai dise de. Eneka kuri kene group B bi Chedema, Rosoma, Diuhoma, Kijumtuma, charta bosti para group B banai dise. Group C te hole to bosti bishi. Aru group D te hole to nakoile bhal ase, over ase tate. Choto choto hole bi bosti bishi ase. Ami kile etu khan koise, apni khan bi ahi kene Kohima te permanent thakibole koshish kuri ase, kunba tu permanent bi thaki ase. Etu karne etu khan tu jani thakile bi bhal ase ho, koi kene koa he ase de. Eneka hisab te ahi jaise. Capital ase, sob manu bi jene tene hole bi ekta aram kuribole ghor ekta thakile kiman bi bhal ase koi kene sob manu bi, Naga manu etu bhabana bishi ase de. Aru etu opor te Ishwar morom kurina ekta medical college ama khan laga Kohima te rakhibole ase. Jodi etu thakise koile tu nijor ghor te bohi kene jai kene doctor MBBS puribole chance ahibo de. To etu khushi nohoi? Ki puri ase? Ei chokra ki puri ase? Chokri ki puri ase? Ei ami MBBS puri ase. Nijor te ghor te bohi kene eneka time ahibole ama khan bi puchi ase. Etu para capital ase, sob manu thakibo koi kena ama khan bi tate mon bi dangor kuri thake. Etu opor te ama khan Pikhel area te thakibo gole milai kene thakibo lage. Ama khan Pikhel laga main concern tu etu ase de. Bia manu ke tu hole thakibo nadibo. To sob manu bi lage. Etu karne May 14 te, 2022 te ekta coordination meeting ekta mati dise. Amar Pikhel Council aru etu kiman manu ahi kene Pikhel te ghor sor banai thakise. Ahi kene meeting kurise, turnout tu bishi bhal ase de. To Pikhel laga area te thakibo gole tu eneka hobo lage. Apni khan bi ama khan bhal karne kiba kibi faisla kuri kene dise koile tu manibo lage. Aru etu opor te apni khan bi Pikhel Council logote ki pabo lage, etu apni khan bi bisaribo lage. Etu karne coordination meeting ekta thakise de. Ajikali tu sob jaga te Aadhaar card lage. Aadhaar card kuribole tu apnar first tu residential proof he lage to. Kile apni etu kiya ke Pikhel area te thaki kene kile jai kene government logote residential proof mangi thakibo? Sangwan government tu Pikhel Council recognize thakise koile tu apnar laga yate kagos mangibole apnar right ase. Khali etu nohoi de, kishim kishim kagos bishi kuribole thake de ajikali. To etu tu hole tu government tu recognize thaka nimite ama khan tu, ama khan nimite bishi bhal ho jaise. Etu din te Pikhel Council tu meeting te eneka hobo lage, eneka milai kene thakibo lage. Etu he share kuri he ase. Matia manu khan ke dhomki bi dia nai, ekko impose bi kura nai. Hoile milai kene thakibo lage, main kotha tu etu ase. Aru jodi apni thakibo gole tu apnar khan bi apnar side te etu khan kuri thakibo lage koine etu sharing kuri kene bishi khushi pai kene chara chari bi kuribo parise. To ahi kene development Etu te kotha koise koile tu amar Peak Hill area te hoile tu development he nai ho. Kisuman development ho jaise, like, BSF bi kobo hole develop ho jaise. Kintu eneka development ania tu ama Naga manu nimite hole mitha bi nai, tita bi nai. Taikhan aman deserve laga, Scheduled Tribe, Scheduled Caste laga vacancy khan bi topi lukai do. Aman Naga manu, Naga jawans khan kuribole mon thaka khan bi interview khan time par hoa piche de dekha dekhi kure, aman ke janibo diye. Kile? Indigenous laga reservation khan tu lukai thaki kene time par hole taikhan convert kuri kene taikhan nije loi koi. To aman ke bishi biya para aman ke betray kuri ahi jaise. Hoile bi aman etu kotha koi thakile bi aman Nagaland state government tu kiba step na loile tu hobole bi nohoi. Kile central government tu aman ke recognize kuri ase to, aman ke reservation quota dia ase to, hoile bi etu khan lukai kene last te, "Etu khan manu interview dibole aha nai, ama khan de mainland manu khan de etu khan ke aru fill up kuribo kene iman top jai de," ami jania top to hole. Aman kitiaba ahi kene taikhan logot bi kotha koi, taikhan kam khan khushi napa time te bi kaja bi lagi jai. Taikhan ke bi iman topi koi, apuni hatiyar dhuri kene khali 1000 he ase ho. Kintu ama khan tu 5-6,000 ase de. Bosti manu underestimate nakuribi koina aman iman top taikhan ke bi kotha koi de. Etu karne development side te ahise koile Peak Hill te ekta eneka hoi jaise, dusra tu JNV, Jawaharlal Navodaya Vidyalaya ekta school ase le, sob free ase, uniform to bi hostel te thaka bi free ase de. Hoile bi ama Naga manu free hoise koile tu olop tu mind tu giri jaise. Na bisare. Free ase, bhal school nohobo kene na bisare de. To ami jania top to hole eta ceiling thake to, enrollment tu. Central tu sanction dia ase, iman top thakibo lage koa tu na punche etu bi. To authority, school authority khan he jai kene Bihar hobi, UP hoile bi tate aru etu chokra khan ani kene rakhi kene puribo di. Etu enrollment total hobo nimite. Iman top ja ase ho. Etu bi ama khan jani thakibo lage koa nimite etu bi aji kobole ami chance pa nimite koi dise de. Aru etia medical college, Naga manu iman dangor development aha tu, medical college aha tu, supna laga te dekhi thaka laga tu reality hobole ase. Kam shuru kura tu bishi deri bi hoi jaise de. Aru government tu announce kuri ase, 2023 te student khan tu lobole shuru kuribo, eneka topic kuri ase. Hoile bi kiman ki hobo najane. Hoile bi etia construction work tu hoile tu time tu loa ase, aste aste hoi kene ahi ja ase. Hoi, Ishwar tu Naga manu sob ke morom kuri kene ekdin tu hoile etu ketiaba tu guilty hobo lage, ketiaba tu guilty bi hobo pare. Hoile bi ekjon ekjon maaf kuri kene iman to bhanga bhangi tu hoile nakuribi na. Etia to hoile aru Peak Hill Council, Peak Hill area te Peak Hill Council to faisla kuri kene rakhi ase. Peak Hill Council to hoile notun church banabole aru bhal bohi kene bhal para kotha nakora Top tu hoile tu nakuribo koine etu faisla kurina rakhi ase de. Etu hoile bishi manu bohise, etu para janai dibole bi mon hoi jaise, etu para janai di ase. Aru ahi kene etu laga cemetery tu hoile Ishwar mori kene ami Pikhel Council te thaka tu bishi deri hoi jaise. Amar sathi ekta koisile, amar lamba nam tu hoile Kelusetu ase de. Kintu sob manu, sobse khata wala le Setu, Kelsetu etu loi thake. To yate ekta rasta banabole ahise. Alignment tu ama karne loise de. Hoile bi ahi kene nijor area tu hoile bi nahe to. To etu din te alignment loa aha huma te hoile tu etu dekhi loise. Cemetery thaki jaise. Aru etu time te manu bi nai. Jungle, jungle he thaki ase, eneka nohoi, etu khan bi nai de, ghor, within short time te ghor khan bi ulai jaise. To eneka huma te ami aji kobole mon thaka tu alignment party tu hoile tu etu center te anibo koise to, cemetery te. To ami tu hoile tu yate jaga te ami totally against hoi jaise. Ai manu already kiba hoi jaise, etu bi mon te anibi na. Cemetery ase koine iman top tu jabo nalage. Ai para top tu hoile tu boundary, boundary te ghurai kene jabo. Rasta parise koile tu hoise. Parise koine kile manu ke bi mon bia pabo dibo koine iman top tu ghuri kene tate entrance te napara nimite etu rasta chari ase de. Kile mane government tu sufficient fund dia nai. To o phale tu bishi rangkhan no jaise, etu para napari kene thaki jaise. To etia so far tu amar la Pikhel area te hoile tu pasta cemetery hoi jaise to. Resolution and Pikhel view to this gathering. Thank you. Thank you, sir, for coming and sharing your talk. Vini ka vechono design la pe. Pula su bu tiba wala no chibu pau technical knowledge ko angela chubu su su tiba umla. Parang chubu fresh from the college. Para ko pela na ga akte shi la bin ko la nyunga amlo la chinta mo buzu ka shi bene bish kela ya panung shi yo nyunga lo wa kyo. Yogona akum sa ku bu. Nyung na chuba lo tyo kyo ba nyung na chuba am jo ato bu de shi bu. Pano ko na hak jo bu shi si ke. Ka ya akim la nge la lu nge la. Hekim ya ga na shi ba bu ta dan mam la ga chi ki mai te ya. Engineer na zuma sa. Engineer na pa bu ko la chuba zuma sa ki ho. Hiba no ko te yu ka pe si tish pe ta la shi ba am la ki ku chi bu. No ko ba la pa na reng no akin shi spen cha di. Pa no nga lo pi bu za akte shunga pi ke. Panu wa kum la phani. Panu wa ku ka la choba azu hawan kyo. Tiba lo alu ko ve chona panu kha alo azu hawan pen ki tona ka ti. Panu kha ka pe si introduce sa ne. Ike hu na saku engineer saku. Hina engineer Vinikali. Hina Vinika, hina engineer Vyoka Shwe. Nong zum tsesh kim tine. Ike ne kum za shi tine ke. Ko. Te khel khel la shi sa pin pa to ye be ga pin ye bin bin de za ni. A ho she ko. Pa ga ni ga ki la de. Pa ma sim ho office press ke bi shi la ni ke. Am ki sha ni. Pa lo ne da bi de ge she shi kin yo zin sha ke. Nyu sha ki to ji mo. Am china tension ase. Baro bosti manu dekhile to amar bosti manu dekhe anchina ase. Amar dangor wala chokra to jai kena L Khel laga Doctor Tali, ta la didi ke chokra, chokri ke shadi kurise. L Khel. Amar la chokri ekta thakise le, T Khel pra aru loi jaise. To ami bacha khan logote koise, "Itya tu bada basti te naberabi. Aru chokri khan ke bisaribi," koise le. Aru third wala chokra bi jai kena P Khel la chokri ke loise. Itu pra ami tu bada basti nishina hudai bhabi thake. Apni khan aha tu bishi khushi paise. Ami kotha kobole to le olop Sema style pra hala kuribole karne ami Sema kotha pra kobo. Morom kurina ami itya apni khan ke itu adjust nakorile bi maaf kuri dibi. Aru kunba ami khan kotha koa piche te kunba, if you wish to take some private time with us, you are most welcome. But here, niu jo khatona ile he, position to mo va ke, ke pa na ve ko pi mo, pi sha mo yo mo sequence na ke ho, net po pi ma sa ven chen ke han ye. I ke ho shla ni. Ni chi to pa na tsu. Ni chi to ola Deacon Board Chairman no ko ya ke ko. Ni jo ke khatona ile, i be ho shin ya la support sing yo no no ko ne se no kum tsu kim ti. Pi kyo de organization ke je la na, e ke pu ju sa ya la no kum tsu kim ti. Nyung ya kisa khamo bine. Kumsu gela, ampela, asala, akhekta lo lo so pung gela. Kitla, jukhep ko ping gela ya, ampela, nyung ya, nya, utho, akhe, kthie, cemetery la gena ga so. Aksha na shaba mistri chevin chekimo. Apu shaga mistri chevin chekimo. Nyung shana ti. First, Sema la nam. Hoile bi itu nishina ami khan Sema khan bi bhal wala kunba ke dekhabo. First shikabo koina ami khan kura jai. I invite everyone to come and see. Aji ami khan itu kuri thaka pra newspaper te, media khan, apni khan kun kun ahi kena ase. Itu to olop kinar phale ase. Hoile bi ahi kena sabi. Ami kunba itu sabole ami ke loi jabi ko time te, aina time te, 5 minute karne apni khan ke loi ja ase de koile to anile to tai khan itu pra jabole mon nai. Aru ami khan kile eneka kurise koile to fear factor. Ami khan itu olop jungle phale, olop andhera hoise koile itu par kuribole bhoi lage to. Hoile bi etia tu itu fear factor hatai dibo karne ta la aesthetic look na. Kali rati pra itu light sob phale hali kena itu tu rati te bi din nishina rakhi dia ase. Itu karne ami khan itu banai thaka tu le, khali ami khan cholabo karne nohoi kena, manu khan bi ahi kena, sai kena, itu bhal ase koile tu, itu kuribo dibole mon ase. Ami khan jani thake itu cremation, body jalai dia tu khali Hindu khan ase bhabisile, kintu itya tu amar sathi ekta UK te jai kena tai ahi kena koise. Ta la sathi ekta mura laga tai ja tu. Ta la body tu olop jungle phale loi jai kena ekta jaga ase koise. Cremation laga ekta. Tate loi jai kena olop prarthana loi kena ekta chamber te hali di kena button dabaise koile tu electric pra ash hoi jai. Kile tai khan space nathaka hoi jaise. Ami khan bi itu ahibole ase. Ami khan bi itu nosale bi koa time te iman bisarisile, bisari, bisari, bisari jaisile. Kono rokom ekta paise. Etu bi iman dam. To ami khan pa piche te kunba bosti khan dead body loi kena ami khan bosti par kuribo nadibo koa pra aru etu bi rakhi di kena ami khan wapas ahi jaise. Titya tai khan koa tu UK te ekta dabai di kena dead body tu ash hoi jai kena 3 din piche te ahi kena lobo pare. 3 din piche te ahi kena loi kena ash tu kiba te hali kena ani kena jai kena tai khan church laga pastor ke dibo. Aru church te tai khan bi space nathaka pra 6 inches square allotment diye koi. Mati olop khundi kena etu ash hali dibo, aru name plate hali kena 6 inches square te hali dibo. Etia tu space nathaka hoi jaise. Etu karne ami khan etu kuri thaka tu not only for our use, but we want to teach other people to learn something from us. Etu tu manu khan learn kuriboi lage. Etu bi ekta system ase koina janibo lage. Etu karne ami khan etu kuri dia tu morom kuri na etu spread kuri dibi. Aru ami khan logote apni khan sob ahi dia tu bishi khushi pai ase. Ita ke nyungko saune lahi pama sai ya. Oka lak to mo pese khus ke olo. Pana hak kya khikeu. Palo kumsi. Ana kumsi ki le suya pikham lai. Nyung meeting shigela pana. Nong o zolo ne zolo ma ne zolo la ba pe. Ibile che ke kumsi lai. Ono pa shikimti, alo na pa khe ba ibo. Kema tsi beni, pana ni ko nya ono. Alho timi ono shi, alo kumsi, akyo kimi kyo. Alho mlo chike pa shwa beni. Ita ke, shile atum ne ba yimo, ni sakyo former Chief Minister no KL Chishi, wa kumla gibi, ye pimo ne ivem la, wa na ike po khabe pa yo, yang no nyung ye, cemetery po shil ye, wa no hipo khasma ye nyung isha ye san ye lam thai, ye pao zuk cho, ena pao simi, kim ye yu no hipo, khabe khas ye to no pa shikin te, pa tu go golo ma be ul je bini, ni ken da sani. Khujune bo, o gela sport lona, la chil sing ye she bo. Abek sa sha gina bana be sing nyung kubus bo, nyung him lang lang ke. Nyung, o na, chicken tip je be, nyung sha to sani, alhona pa khu kuma su beni.